السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد وایاک نستعین. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آج کل ہم جس اسلامی مہینے سے گزر رہے ہیں اس مہینے کا نام Bugünkü gündörde biz ötüp жатқан İslam ayı Muharramul Haram deb ataladi. Bu ay İslam kalenderinin birinchisi. Jalpsinan jildin birinchi ayı kelgende жаңы жыл башталганда биз бири-бирибизди куттуктайбыз. Ayrim жайларда Muharram ayı Cuma күнү же бейшембе күнү башталган. Кыскасы өткөн Жума күнү мен Жумага келип жатканда короодо турган бир адам мени куттуктады. Бирок эмнеге куттуктады? Эмне дегенде ошол күнү Иракта жардыруулар болду. Шейттерге чабуулдар жасалды. Жана 20 чакты адам шейт кылынды. Жалпысынан биз жаңы жыл башталганда бири-бирин куттуктайбыз. Бирок камарый жыл боюнча ушул ай башталганда мусулман үммөтүнө күйгөн табияты таза мусулмандар ушул айдын келиши менен кабатыл болгонун жана кооптонгонун билдире башташат. Эмнеге ушундай? Жогоруда мен айткандай жардыруулар болот. Кандар төгүлөт. Эмнеге ушундай болгонун баары билишет. Ушул күндөрдө бийликтердин жарыяларына карабастан ар кайсы агымдардын, уламаларынын биргеликтеги баяндамаларына, жарыяларына карабастан Шия сунни чагымчылыгы башталып калат же кайсы бир жерде, кайсы бир аза күтүү жыйындарына же Шия мечетине башка агымдар тарабынан же чагымчыл күчтөр тарабынан чабуул жасалат. Азыр болсо өзүнүн жеке кызыкчылыгын ойлогондор же террористтер башкалардын колунда ойноп шиялардын жыйындарына же чогулуштарына чабуул жасап 20 чакты бейкүнөлөрдүн жанын алышат. Алардын арасында dini kızıkçılıkları je dini pikir kelişpestlikleri yok. Teskerisince sayasi kızıkçılıkları barlarda bar. Alar birliklerde ilgiliksizlerge uçuratuunu
көздөшкөн болушат. Жалпысынан 10-Muharram күнү эң коркунучтуу күн болот. Батыш өлкөлөрүндө ал күнү эртең болот. Бул жерде андай коркунуч жок. Бирок чыгыш өлкөлөрүндө ал күн бүгүн Пакистан же айрым башка өлкөлөрдө да болушу мүмкүн. Бул күнү кээде зулумдуктар чегине жетип калат. Атүгүл бул жолу шиялардын айрым чогулуштарына ушул чабуулдар башталып калды. Жогоруда мен айткандай, биринчи күнү эле Иракта шияларга чабуул жасалды. Пакистанда Равалпинди, Карачи, Койта, Сават шаарларынын да ушул чабуулдар жасалды. Кече күнү жардыруулар болуп, бир топ жандар набет болгондугу жөнүндө газетте жазылган эле. Атугул Равалпинди шаарында күн мурунда чабуулдар жасалды. Кечода жасалды. Кечода шияларга жасалган ушул чабуулдардын айынан 23 адам курман болду. Шияларда учур тапканда анын өчүн алышат. Эми мусулман үммөт аябай таң каларлык аянычтуу абалда. Мына ушул эле диний карама-каршылыктар же кандай гана диний карама-каршылыктар болбосун, мусулмандар же мусулман бийликтерди да бири-бирине жарака салууда. Же болбосо ушундай өлкөлөрдө жок эмес. Алардын өзүндө сан аз агым бийлик жүргүзүп жатканда саны көп агым каттуу реакцияны билдирип жатат. Ал аягына октор жана замбиректердин колдонуусуна барып такалат. Саны аз агым учур тапканда саны көп агымга чабуул жасап коет. Ушунун эле негизинде терроризмге каршы күрөшүүнүн атынан же өлкөгө кыянатчылык кылуучуларды талкалоонун атынан бийликтер да бейгүнөлөрдү өлтүрүүдө. Ойлоп түшүнбөстөн бомбаланып жатат, атышмалар болууда, үйлөр жексен кылынууда. Өзүнүн эле өлкөсүндө миңдеген эркек аялдар кырылып жатат. Сирияда акыркы күндөрдө дал ошондой болуп жатат. Мына ушундан улам исламга каршы күчтөргө каалаганын кылуу мүмкүнчүлүгү берилди. Израилдин Палестинага жасаган чабуулу мусулмандардын ошол карма-каршылыгы жана биримдик жоктугунун айынан гана болуп жатат. Диний же саясий карама-каршылыктын айынан бардык акылактык кадрлар жексен кылынбай жаткан, бири-бирине каршы зулумдук жана митамдык кылынбай жаткан бир да мусулман өлкө жок. Натыйжада кайсы бир түрдө бири тарабынан зулумдук болуп жатканын да көрүүдөбүз. Сырткы исламий күчтөр да мунун натыйжасында ислам өлкөлөрүн өз курчоосуна алып жатышат. Мусулмандар акылын иштетип биригип алышса, ата бабаларынан сабак алышса кана. Алар жөнүндө тарих бизге эмнелерди айтып берет. Качан исламга каршылаш болгон улуу бир күч Рим бийлиги Hazrat Ali raziyallahu ta'ala anhu jana Hazrat Muaviya raziyallahu ta'ala anhu'nun kelishpestliginin aynan İslamga çabul jasamakçı bolgondo Hazrat Muaviya raziyallahu ta'ala anhu mundan xabardar bolgondo al padshaga munday deb eskertuu jasadi bizden ortobusdagi
kelişpesliklerden faydalanıp musulmanlarga çavul jasogo hareketlenbegin. Eger çavul jasasaң, anda Hazrat Ali raziyallahu taala anhu tarafından saga karşı soguşa turgan eng birinchi joker men bolum. Kıskası biz tanıdık bola turgan sahabalardan reaksiyası mana uşunday boldu. Bular bolso karşılaştar menen til tapşıp alıp İslam hökümetörüne karşı kutum tüzüşöt. Anan musulman dep da atala berişet. Tuğra bir nersege uşul ulamalar je alim süröylör je çagımçılık kılıçu tayfa bir pikirde. Alar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den Mesih tarafından tüzülgün cemaatka Ahmediye Müslüman cemaatine karşı kutum uyuşturuşat je çin yürekten işenip La ilahe illallah Muhammedur Resulullah ga iman keltirucu Ahmedi Müslümanlarda kuch koldanup İslam alkaginan çıgarşat. Bular takir korkpoy kalıştı. Alar biz uşul Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den kelimesini okuyuz. Je okuga bildiru jasaşat. Oşondo elle al sallallahu aleyhi ve sellem'ga can vesminen abir veste kurban kılıga dayar veste aytşat. Alar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den tümenku sözünü da gongul burular kerek. Alar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem emne digenine takir gongul buruşpayt. Bul çeçkendu bir buyurup. Al tek bir sahabaga gına tanıdık emes bolçu. Adamlar Çin dilden kelime keltirişpeyt. Je üstürtün elle jana kaysi bir koptonunun ayınan gına keltirişe dep adamlardan yüreğün jarıp kördün beli. Alar bunu düşünüp alışsa kana ulama dep ataluçular öz dorunun atınan elle ilim dep sanaluçu kavektan tişka çıkıp kelişse kana jalp kılay kalıkte joldan azgurunun orduna alarga adalet tuluk jana çindikte aytuga hareket jasaşsa jana Al-Jariyullah Hazret Mirza Gulam Ahmad Al-Islami'nin baylanışıp bardik sektaçılıklarga çekit koyup zulümdük minen mitam dikte taştaşsa kana oşundu ele dini soğuştar digen oygo çekit koyup İslam'dan körküm talimin uçurluk imam Hazret Mirza Gulam Ahmad Al-Islam körsetip bergen ıkmada jayıltıp düşmandan küçün jok kılıp Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den tu astına Alep kiluçulardan bolup kalışsa kana. Men jugoruda Muharram ayının atından söz başlagan elim. Hazır men uçurluk Masih jana Mahdi'den kitapterinin ayrım üzündülerin silerge sunuş kılam. Antkene milyon dogun sandagi Ahmedi Musulmandarda bilip alışsan. Cemaat viska jange kirgin Ahmedi Musulmandarda ugu balışsan. Oşundu ele öspürüm yaşında bolup. Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam ululardan siyurmatin kanday ornotkonun sahabalardan darajasın kanday tanıganın Şia Sunni ayırmasın kanday joygonun jana Allah Taala'nın buyruğuna layık yer yüzündeki bardık musulmandardı bir kolga çoğultup birikken ümmet kılu ıkmaların üretkonun bilbegen derda uğub alışsan. Dage kede Ahmadi emas musulmandarda kutbalar veste uşat. Sözdör ustu tingdaşat. Alarda uşul dordo. Ruhama u beynahum digenden çinnigi körnüşü boluçun nukura talim kayse ekenin bilip alışsan. Kaçan gaçeyin musulmandarden alsız diginan ila botrup tek sirtinan elle aksiyalarga çıkıp je teröristik işlerde jasap özbüstü İslamga hizmet kulu milletin jana hakkısın aktoçu dep oylop jüro berebiz. Kaçan gaçeyin jemesiz jana mitam işler visti jasay berip düşmanga İslamga çavul jaso uçurların berip turabez dep oy jugurtuşsun. Kıskası Müslüman ülkelerdeki tinchsizlik jana baş alamandik bir-birine zulümdük kılgandiktan bolabu.
je İslamga karşı bolgon kuchtor tarabından musulmanlarga kılıngan zulümduktan bolobu. Anın çeçilişi, tinchlikni o'rnotu, jana musulmanlardan aybatulugun qalbina keltiru kuchu tekana Allah Taala tarabından kelgen Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemga chinnigi aşık bolup al sallallahu aleyhi ve sellemden talimin dunyoga jayiltu missiyasina dayındalgan elchi Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhissalamdan kolunda. Jugoruda men aytganday sahabalardan martabasina jarik chacha turgan al alayhissalamdan ayrim üzündülerin ortongorgo salam. Eğer hazırki vaqtda musulmanlar öz dorunun birimdigin tan aldırunu kalaysa, öz martabasin kalbina keltirunu kalaysa, İslam'da düşmanlardan çavuldarından saktonu kalaysa, dünyoga İslam'dan haberin jetkirip Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den tu astina alıp kilunu kalaysa, anda sunni şiit digen ayrmanı joyu şart bolur. Bozara jana agımdardan ortasındagi bölünülördü joyu lazım bolur. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem alıp kelgen tüpku İslam talimini amal kılu şart bolur. Al İslam'da hiç bir sektachilik jok bolchu. Anda har bir sahaba kurmandik boyunca ülgü bolchu. Jakşilik jana takva boyunca ülgü bolchu. Har biri jariktik jana baget beruchu jildiz bolchu. Birok ayrımdarının darajasi Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den nazarinda biyegrek bolchu. Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuga Allah Taala jana Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tartulagan biyek daraja başka hiç kimge berile albaytele. Kudu shunday Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu'nun darajasi bar. Hazrat Usman radhiyallahu ta'ala anhu jana Hazrat Ali radhiyallahu ta'ala anhu'nun darajasi bar. Hazrat İmam Hüseyin radhiyallahu ta'ala anhu jana Hazrat İmam Hasan radhiyallahu ta'ala anhu'nun darajasi bar. Ushunday iret menen kete beret. Oşunduktan sahabalardan darajasin alardan orduna jarasha körü kerek. Eğer ushunday kılsangar anda har turdu fitna çagınçılıkları öçürlök. Uşul bardik ayrmalarda joyu uchun gana kiyinkelerden arasından Hazrat İmam Mahdi aleyhisselam keldi. Aleyhisselam har bir sahaba jana Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga jakin har bir tu anenen darajasin biske ko'rsatib berib alarga cho'ng hurmat ko'rsatdi. Aleyhisselam Sirul Khilafa Xalifat Sirlar atu kitebindagi bir joyinda munday aytadi. Bu arabcha so'zdir. Hanin qirg'izcha ko'tirmasi munday. Maga tumankudoy ilim berildi. Abu Bakr bardik sahabalardan arasında eng biyek şan şokot jana eng ulu darajaga e bolchu. Jana shek gumonsuz birinchi xalifa bolchu. Oshunday ele al turalu xalifat jonundogu ayatlar tushgan. Anan Sirul Khilafa atu kitepten ele dagi bir üzüntüsü var. Anin qirg'izcha ko'tirmasi munday. Allah Taolani guvoh qilib aytam. Al kishi islom uchun ikkinchi odam jana Xayrul Anam Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'den eng algachki kuzgusu bolchu. Al payg'ambar bo'lbosa-da, birok anda payg'ambarlar jana elchilerdagi jondamduluktor bar bolchu. Anan Sirul Khilafaning özünde öyle aleyhisselam munday aytadi. Allah Taala Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu sahabalardan arasında eng batir, eng takva Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den eng suyuktusu jengishga jetgan asker boshchisi Sayyidul Kainat'tin alimlardan jetekchisi Hazrat Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den suyusuna cho'gib ketgan başından ele al sallallahu aleyhi ve sellem'ga kam kor jana ishterinde al sallallahu aleyhi ve sellem'ga yordamchi ekinin bilchu. Oshul uchun Allah Taala o'z payg'ambari sallallahu aleyhi ve sellem'ga or kundordo al arqalu so'rattu berdi. Jana ane Siddiq degan at uchun tandadi. Al kishi alamdan payg'ambari sallallahu aleyhi ve sellem'den jakin bo'ldi. Allah Taolaga saniyasnen degan chepkin tartuladi. Jana o'zining o'zgacha pendeler sabina kirdi. Dagi malfuzatdagi bir yerda alayhissalom munday aytadi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan mezgilinde savdogarlardan ulug' podshosi bo'lgan birinchi xalifa musulmonchilikda qabul qilib tengdeshi yo'q yordam berdi. Aga shunday daraja berildi.
Siddiq deb ataldi. Oşondoy elle birinchi joldosh jana birinchi xalifa bo'ldi. Tumankudoy жазылган. Kaçanal kişi soda işlerinin kayıtkanda Mekke'ye jetelekte jolda bara jatkan bir kişi ane menen jolguşup kaldı. Andan Ebne janglik bar deb suradı. Al jawab berdi. Janglik dele jok. Birok sizden dostunuz peygambermin deb ayta başladı. Abu Bakır raziyallahu anh oşollele jerde turup munday aytdı. Eger al uşunday bildirүүnü jasagan bolsa anda al çinçil. Dagi aleyhisselam munday aytat. Hazreti Abu Bakr raziyallahu anh özünün bütün mal mülkün jana bayligin Allah Taala jolunda berip saldı. Jana özü jurkan orunup aldı. Birok anen orduna Allah Taalaga emne berdi. Ani bütün Arabka padşah kılıp koydu. Anen ele kolunan İslam'de kayradan jandandırdı. Murtad bolup ketken Arap'te kayradan bagındırıp korsuttu. Jana hiç kimden ilesisinde da bolbogon belekler menen ane siyladi. Anan Hazreti Umar raziyallahu ta'ala anhu jonundo aleyhisselam munday aytat. Hazreti Umar raziyallahu ta'ala anhu'nun daraja sahabalardan arasında kançalık büyük ekinen bilesinler bi. Atugul kebir uçurlarda anin oy fikrine layık Kur'an-ı Kerim'da tüşüp kalçu. Al kişi turalu şeytan Umar'dan kölkösünün da kaça digen hadis keziget. Ikinci hadis tumen kudoy. Eğer menden keyin biro peygamber bola turgan bolsa Umar bolmok. Üçüncü hadis tumen kudoy. Muron ümmetorda muhaddisler bolup turgan ele. Eğer ushul ümmetto biro muhaddis bolsa al Umar raziyallahu ta'ala anhu. Dagi Hazreti Umar raziyallahu ta'ala anhu jonundo Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın aytat. Umar raziyallahu ta'ala anhu kada vahiy ayan kelçu ele. Al kişi özün büyük darajadagi adam dep oylogon emes. Büyük darajadagi adam degen manidagi vahiy ayan bolçu. Uşuga karavasdan özün kıyın adam dep bilgen emes. Jana asmandan Kuday jerde ornotgon çinigi imamdikka şerik boluşun kalagan emes. Tagiraka aytkanda vahiy ayan algan soň Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga tartulangan darajaga şerik bolunu kalavadı. Teskerisinçe özün tümön bir hizmetker jana kul dep bildi. Oşul üçün Allah Taala'nın berişindigi yani çinnigi imamdikka orunbasar kılıp koydu. Taktav aytkanda halifa degen çepkende kiygizdi. Anan Hujjatullah atu kitabinde Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam munday aytat. Arapça teksten Kırgızca koturması tümön kudoy. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den janında iki uşunday adam kömülgön. Alar takva bolçu, taza bolçu, Allah'ın jakin bolçu, iyek bolçu. Allah Taala alarda tirulugundo jana kaytışından kiyin özünün peygamberine joldoş kıldı. Tagin aytkanda köz jumgan soňda çoğu jakin rak koyulgan. Demek çinnigi joldoşluk ahirina çeyin bargan uşul joldoşluk ana anin tengen dünyada tappaysınlar. Oşunduktan alarga kut bolsun. Alar Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem menen çoğu jaşeşti. Al sallallahu aleyhi ve sellem'den şarinda jana al sallallahu aleyhi ve sellem'den orduna halifa bolup dayındalıştı. Al sallallahu aleyhi ve sellem'den mazarına janaşa kömülüştü. Al sallallahu aleyhi ve sellem'den mazar degen beşke jakindatılıştı. Jana kıyamet günü al sallallahu aleyhi ve sellem'den çoğu turguzullar. Anan Sirul Hilafanın elle dage bir üzündüsü var. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam aytkan sözlerinin koturması tümön kudoy. Menen Rabbim maga tümön kulordu açıkladı. Hazreti Abu Bakr Siddiq raziyallahu anh, Hazreti Umar Faruk raziyallahu anh, Hazreti Osman raziyallahu anh takva jana imandu boluşçu. Oşundu elle Allah Taala tanda balgan jana öz merim duyluklarını özgöçölüp algan insanlardan boluşçu. Allah Taala'nın atına antiçim. Al Abu Bakr, Umar, jana Usman, Zunnurayn de İslam'dan darvazalar jana Kuday askerlerinin asker başçılar kılıp koydu. Anan Hazret Ali raziyallahu ta'ala turalu Hazret İmam Mahdi aleyhisselam munday aytat. Al raziyallahu anh öto takva jana taza aru insan bolçu. Oşundu ele eng meremdu Allah'ın eng süyüktusu. Ulu übülösünün ökölü jana zamandan jetekçilerinden bolgon insanlardan bolçu. Jenguçu Allah'ın arstanı jana merimdu Kudaydan jiget bolçu. Ayavay jomart jana iç taza bolçu. Soğuş meydanında anin mangdayında çoğun askerler tobu tursa da bir karışça ordunan
çeginbey turgan özgöçe batır bolçu. Al kişi or jaşonu başından keçirdi jana takvanın en gulu martabasına jetti. Al mal mulk jana baylikte bölüştürücü, kay kapaçilikte ketruçu, jetimderge, miskinderge, koşunalarga kongul buruçu algaçke adımdardan bolçu. Ar kanday soğuştarda al kişi batırlarda işlerde körsettu. Bul birinci degende gana bildirmeydi. Ulu darajaga eken degin bildiret. Har kanday soğuştarda al kişi batırlarda işlerde körsetçu. Al kişi kılıç jana nayzalar soğuşunda tankalarlık işlerden küzgüsü bolçu. Anemine birdekte al kişi tattu söz mör jana kızıl tildu çeçin bolçu. Tagin aytkanda anin kayrlularında jal adımdarda kezikpegen tengdeş yok darajadagi kızıl tildu çeçindik baykalçu. Jana anen sözleri jürüktorunun tüvüne çayın jeti barçu ele. Al kişi öz sözleri minen jüriktordun datin kettirçu jana ane dalilden nur minen nurdandırçu ele. Al kişi har turdu stil derde bilçu. Kayse bir maslede artıkçılıkka bolgun ar bir insan al kişi jakka jengilgen adım seyaktu keçirem suragan boydan kelçu. Al kişi ar bir kasiyet jana kızıl tildu çeçindiktin ıkmalarında kemel bolçu. Anen jetkiling dulugun chetke kakın biro timele abirsizlik joluna jol alganday. Al kişi argasiz birolorgo boruker boluga çakırçu. Har bir kanatanuçu tim koyboy kayır suroçulor de tamaktandırıga buyurçu. Tagra kayıtkanda surabay turgan kanatanularga da kongul burçu. Tim koyboy turgan suroçu biroga da gongul burçu. Alkış Allah Ta'ala'nın jaken pendelerinin bolçu. Kudu oşunda alkışı Kur'an-ı Kerim çoy çoğunun süt içuçulor dun algaçkılarından bolçu. Alkışı Kur'an-ı Kerim'deki terenk fikirlerden marifet boyunca acayip ilim bilimge bolçu. Kur'an-ı Kerim ilim bilimden ruhani sütü septelenir. Ani alkışı ayavay jakşı bilçu. Anan Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye koçu bargan uçurdage bir okyani bayan kılıp jatib. Hazret Ali raziyallahu ta'ala anhu turalu Hazret İmam Mahdi aleyhisselam munday aytat. O şundo suyu jana iman den uyutkusunan jaralgan anin jaken ber tuğan janin kurman kuluçuluk kılıp tümün kudoy maksatta Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den töşögündo jaşınıp jata berdi. Karşılaştardın ang doğuçuları Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den çıkıp ketusun ilikte besin jana menele Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem de öldürü için uşulele jerden ketpey tursun. Allah aleyhisselam Farsice munday aytat. Kas bahar kasi sar nadhat jana fişanat işk ast ke inkar bas sidq kunanan. Manise kimdir biro için başın kestirveyt canın kurban kılvayt al eme suyu uşul işte çok kuvanç minin kıldırat. Anan Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam Hazreti Ali raziyallahu ta'ala anhu jana Hazreti Hüseyin minen özünün okşuştuğun bayan kılıp jatı munday aytat. Ali jana Hüseyin minen bir acayip okşuştuğun bar jana uşul sır Cigişmenin batışını Rabbisinin başka hiç kim bilveyt. Albette men Ali jana anen ikke ulun suyum jana al ikkosunu kastık kuluçu birogo kastık kılam. Anan aleyhisselam Hazreti Hasan raziyallahu anh jana Hazreti Hüseyin raziyallahu anh ikkosunun ten özünü tanıdık kızmıtları bar ekinin işleri bar ekinin jana özünü tanıdık darajası bar ekinin aytat. Alar turalu munday aytat. Menen nazramda Hazreti Hasan halifattan ketip abdan jakşı iş kıldı. Agaçayında ming degen adımlar kırılgan bolçu. Al kişi dage kan tögülüğünü jaktırvadı. Oşul üçün Muaviyadan mayana aldı. Hazreti Hasan'ın uşul işi şiitlerge karşı dalil bolgunduktan alar İmam Hasan'ga toluk razı boluşkan emas. Eğer şiitler Hazreti Ali
radiyallahu ta'ala anhu'nun baldarı turalı oşundayı makto söz dordu süylöşso anda emininge Hazreti İmam Hüseyin radiyallahu ta'ala anhu jonundo köbürtüp jabırtıp süylögöndoy Hazreti Hasan jonundo oşundayı köbürtüp jabırtıp süylöşpöy. Mana uşul sebepten ulam şiitler aga razı boluşpaganin aytdı. Dagi aytat biz ikkosunu teng maktual ko aytabız. Biz ikkosunu teng ba beremiz. Ayta ketçudoy tüpkü söz. Har bir adam özgöçü jondumdorgo e bolot. Hazreti İmam Hasan musulmandarda jarandik soğuş küçöp kan tögülünü jaktırvadı. Al kişi tinçlikte közdögön. Alemi Hazreti İmam Hüseyin fasık günokor adamden koluna bayat berusun jaktırvadı. Emne degende oşunday kulu menen din buzulat. İkkönün niyeti ak bolçu innamal amalu bin niyati. Yazidden kolunanda İslam'den önükönün çetke kage bolvay. Bul Allah Ta'ala'nın bereşendegi. Al kalasa fasık buzkunun kolunanda ösüp önügü cüz beru mümkün. Yazidden ulu takvadan bolçu. Tagirak aytkanda takva insan eli. Dage bir yerde Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'ın da aytat. Bul nerseni daima eske tutkula. Peygamberler jana Allah Ta'ala'nın başka çinçil pendeler dünyaga bir ülgü bolup kelişet. Al ülgü boyunca jürügo hareketlenvegen teskerisinçi alarga sajda kulu jana alarde muhtajlıktardı kandırıcı de bilugo dayar bolup kalgan biro taktava aytkanda alarden ülgüsün turavay teskerisinçi alarden darajasın uşunçalık köbürtüp jabırtıp alarga sajda kıla başlasa jana muhtajlıktarın kandırıcı dey başlasa hiç kaçan Allah Ta'ala'nın aldında kadırlanbay teskerisinçi ölgönden kiyin al kişi atılgan imam andan kaçkanena güve bolup kalar. Kudu şunday Hazreti Ali radiyallahu ta'ala anhu je Hazreti İmam Hüseyin'nin darajasın apırtıp turgandar kudu alarga sinişkanınday. Alar İmam Hüseyin'de erçigen derden emes jana buga İmam Hüseyin razı bolu albayt. Peygamberler daima adamdar alarda erçuga ülgü bolup kelişer. Çindiginde erçudan başka hiç nerse yok. Tagirak aytkanda mına uşul adamdardan ayrıkça peygamberlerden yolunda yürü kerek. Anan Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam Ahmadi musulmanlarga nasat kılıp munday aytat. Kayse bir Ahmadi Hazreti İmam Hüseyin jönündo kandaydır bir söz süylögön eli. Ane bilip Aleyhisselam kattu kapalandı. Jana Ahmadi musulmanlarga munday aytdı. Aykın bolsun kayse bir adam joldogon kat arkalı tümenkülördü maga jetti. Özdorun menen cemaatıma tandi kuluçu ayram kim akıldar Hazreti İmam Hüseyin turalu Huday saktasan Hüseyin uçurlu halifaga taktava aytkanda Yazid'ge bayat bervegen dikten çıkkınçı bolçu jana Yazid çindiktin üstünde bolçu degen sözdördü aytşat. Lanatullahil al kazibin. Menen cemaatımdagi kandaydır bir çinçil adamden ozunan uşunday iflas sözdör çıkkanına men işenbeyim. Biro koşolleli uçurda tümenkudoy oyda köngülümde payda bolot. Köpçülük şiitler özdörünün sögünülörü jana uroyluktarına meni da koşup alvadı bele. Tagirak aytkanda meni da tildeşet. Oşul üçün kayse bir akıl tümön madaniyetsiz biro ahmak sözdör menen job kaytırgan boluşu mümkün. Kudu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e hakaret keltirgen bir Hristiyandan uroyluguna job katar kem akıl bir musulmandan Hazreti İsa aleyhisselam turalu ayram kattu sözdördü süylöp koygondoy. Kıskası men tümenkul jari arkalı öz cemaatinde kulaktandıram. Biz tümenkuda işeneviz. Yazid tabiatı iflas dünyaluk kurt jana zalim bolçu. Bironu momun deb ato uchun kerek tu aniktama aga şaykeş kelbeyteli momun bolu kandaydır bir jengel jumuş emas. Mına oşunday lor jonundo Allah Taala munda aytat. Qalatil arabu amanna kul lam tu'minu velakin kulu aslamna. Jiroktorino iman jazlip öz Rabbisen jana anin raziçiligin ar bir nerseden jugoru koyucular takvanın İçke joldorun Allah Taala üçün tanda balgandar. Anen suyusunu çogup ketkendir. Bütse aktu Allah Taala'dan tosa turgan ar bir nerseden meyli al ahlaktik aval bolsun je buzku amaldar bolsun je
kaydigirlik jana jalkoluk bolsun büt barinan özdörün alistata turgandar momundar bolot. Birok Mitam Yazidge uşul kasiyetler kaydan nasip etken. Dünya suyusu ani sokur kılıp koygan ele. Birok Husayn raziyallahu ta'ala taza jana iyek bolçu. Oşundu ele şek gümönsüz. Allah Taala öz kolu menen tazalap öz suyusunu tolturup jibergen iyektardan bolçu jana albatta al 5 jetekçilerinin bolçu. Aga genedeyda kek sakto adamde bul imandan kuru kaltruga sebepçi. Al imamden takvası Allah Taalaga bolgun suyusu sabır dulugu turuk dulugu si nusu jana ibadat bisuchun ulu martabalu ilgu besal masum beykunago berilgen hidayate turochus aga düşman bolgan jurok talkalande deyber jana iş yüzündo aga bolgun suyusun bildirgen jurok igilikke jette deyber oşonda ele anen iman ahlaktar khayratuluk takva turktuluk Allahga bolgun suyusunun bardik izlerin çagıldıruu jolu menen toluk erçu menen özünü top alat. Kudu taza bir tüzgüdo bir sulu insandan süretündoy. Uşul adamdar dünya közlerinin kümüskö bolşat. Alardan özünün bolgan biroğunun başka hiç kim alarda bilbeyt. Uşul dünyanın közü alarda tane albayt sebep alar dünyanın ayağı alыс turuşat. Husayn raziyallahu anh'ın şehit ketkeninin sebebi da uşul. Emne degende dünyani tanıvadı. Dünya kaysi bir iyek jana ulunu anen tirulugundo silade. Demek Husayn'ın raziyallahu ta'ala anh'ın silaş mümkün bele. Sözdün kıskası Husayn'ga akaret keltiru abdan çoğun kastık jana iman joktukka kiret. Oşunda ele Husayn je iyek imamdardın arasındagi kaysi bir uluga akaret keltiruçu je alturalu kandaydır bir kemsintuçu sözlü tiline algan kişi öz imanın tekke ketiret. Sebep Allah Taala özünün iyektarına jana suyuktulörünü düşman bolgun kişiге özü düşman bolup keter. Maga oroy söz aytkan je mene til degen birogo job katar kayse bir ulu jana Allah Taala'nın suyuktusu jonundo iplas sözlü tilgi alu kattu güno bolot. Mana oşonday uçurda keçru jana nadan düşman üçün dua soro jakşirak. Sebep eger bular kim tarafından ekendiginde bilişkende takir oroyluk kılmak emas. Dagi aleyhisselam munday aytat. Allah Taala'nın suyuktulöru jana jakindar üçün ruhani al tukum digen lakab abdan layık kilet. Salavat okuganda Ali Muhammed deb okuyuz bu. Ruhani al digen söz Allah Taala'nın suyuktulöru jana jakindarına tanıdık ekinin aytti. Al sallallahu aleyhi ve sellem özünün ruhani al je bilösü tagira aytkanda Hazreti İmam Hasan raziyallahu anhu jana Husayn raziyallahu anhu jonundo söz kuluda. Jana al ruhani tukum özünün ruhani tay atasından bir tonoçunun kolu tono alvay turgan ruhani muraste alşat jana alar hiç kim zulümdük minen tarta alvay turgan baktarga murasker kılnişat. Ayrı Müslüman agımdarda alardan ruhu ölüp kalganda jana ruhani jaktan al tukum bolu digen uluşalarga berilbegende uşul tümön oy payda bolgan. Ruhani mal mülkü murasker bol bogun duktan alardan akıldarı mokok bolup kaldı jana alardan jüroktoru kir jana sokur bolup kaldı. Hazreti İmam Hüseyin jana İmam Hasan raziyallahu anhuma Allah Taala'nın jaken jetkiling duluk ese abir duluk ese tazaligi jana hidayet imamdar ekendigine kayse imandu kümön sanı yalat. Tagira kaytkanda hidayetin imamdar bolçu. Janalar albette ikko mani jaginan Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tukumu bolçu. Oşunduktan marifat jana hakikat elerinin işenemi munday. Eger Hazreti İmam Hüseyin jana İmam Hasan raziyallahu anhuma kandik jaktan Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den al tukum bolboso da alar asmanda ruhani tugançilik jaktan al tukum deb atalgan digi üçün albette Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhani mal mülkünü murasker bolotele. Vaktlu denenin tugançiligi bar bolgondoy ele ruhtun kandaydır bir tugançiligi bolbay bu.
Yok sahih hadisten da Kur'an-ı Kerim'de da tuğançılık alaka baylanışlar bolot jana ezelteden dostluk menen düşmanlıkta bolot. Emi akıllı bir insan oylonsa bolot. Üzgültüksüz jana tübülükko Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den al tukum bolu simiktanarlık nersevi je takva tazalık jana imansız hiç nerse septilbegen denelik jaktan Peygamberden al tukum boluçuluk bu. Mundan kimdir biro biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den uy bilosunu hakaret keltirip jatavez dep oylab olsun. Takta aytkanda aleyhisselam ruhani jaktan al tukum bolu darajası denelik jaktan al tukum je baldar bolu darajasından biyegrek turganen aytıp jatar. Munday aytat kimdir biro biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den uy bilosunu hakaret keltirip jatavez dep oylab olsun. Teskerisinçe uşul sözdörden biz közdögön maksat müddöbüs bul. Tek denelik jaktan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den al tukum bolu İmam Hasan jana İmam Hüseyin radıyallahu anhumanin şan şöketunu jaraşpayt. Sebep ruhani alaka baylanışsız al tugandık baylanış tümün sanalat. Takta aytkanda denelik jaktan alarden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem al tukum bolusu bul ruhani alaka baylanış. Jana ruhani jaktan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den tukumuna kirgen tuğandar gana Çin'da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem menen tigiz baylanışta Peygamberlarden ilim bilimleri jana ruhani nurlar Peygamberlar üçün kudu baldarınday bolot. Alardan taza denelerinin çıkkan bolot. Takta aytkanda tüpkü nerse bul alardan talim ilim bilimleri jana alardan taragan ruhani nur gana jana ane erçigenler üçün oşolele nerse çinigi nerse bolot. Jana oşol ilim bilimler jana nurlardan jange jaşogo jetişken oşonday ele al nurlardan jardamında jangidan törülgön dörgana ruhani jaktan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den al tukum deb atalışat. Oşente har bir Ahmedi, har bir Müslüman eğer Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den talimini amal kılıççılardan bolsa, al sallallahu aleyhi ve sellem'den nurundan fayda koruçulardan bolsa, al sallallahu aleyhi ve sellem'den nukura talimini amal kılıççılardan bolsa, andal kişi Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den al tukum deb sanalat. Kıskası bul Çin'deki joljobo andan har bir Müslüman juru kerek. Har bir ulu darajalı insandan ordun tanip agasi hürmet körsetkülö. Ane urmat agla özara janjaldar fitna çağımçılıklar kıyrap öldürülörgö çeket koygula uşul bardı kıyrap öldürülör Müslümandan kolunan Müslümandan tögülüp jatkan kanının arkasında İslamga karşı bolgun kuş dördünde kolu boluş mümkün. Ular Müslümandardı bölüp jarıp akça berip iri summani körötüp fitna çağımçılıktardı jaratışıda mümkün. Je içine kirip mun barın özdörü da kılıp jatkan boluş mümkün. Akırkı gündörde şiitlerge jasılıp jatkan çabuldarda je meçetlerge bolup jatkan çabuldarda hükümet terörist dep aytkan uyumdardan kolu bar. Teröristler jonunda hükümet ordunda reportajlar bar. Alardan arasında Müslümanda bolbogon teskerisinçe buluk jaratucu maksatında sırttan kelgen adamlar bar bolçu digen oңdu haberlar Pakistan'da da bar. Allah Taala Müslüman ümmetini rahim kılsın jana intimaka kilu üçün alarga kuch-kuvvet bersin. Ahmedi Müslümanlarga men tümönkülördu aytmakçımın. Başka Müslüman agimdar bir-birinin öç alışat. Eğer biri çabul jasasa ikincisi de job kaytırat. Uşu bardık agimdar özara birigip bizki zulüm kılışuda. Uşuga karavastan Hazreti İmam Aleyhisselam'a bayat bergen soň bulardan öç alunu biz oygoda keltirbeşimiz gerek. Ova biz kuluga mildetu iş bul. Har bir zulümdükten keyin biz jakşylyk jana takva boyunca ösüp önügüp murdagisi nanda köbürök Allah Taalaga baylanışıp dualar menen alektenip turuşubuz lazım. Hazreti İmam Hüseyin radıyallahu anh bizke körsetken iş yüzündeki kurmandık ülgüsü biz üçün jetekçi koldanma dep sanalat. Uşunu elle közdöp turup özünün ırlarının birinde Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın ikinci halifası Hazret Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu anh जमात इसका मुंदाई देव नसत कुलगन वो तुमको हुसैन बनाते हैं और आप यजीदी बनते हैं ये क्या ही सस्ता सौदा है दुश्मन को तीर चलाने दो Kotul Masu Alarsilerde Hüseyin kılıp öz doğrun Yazid'ge tanıdık kılışat. Bul arzan sovda emes ve meyli düşmandar nayzalarda ata bersin. Kıskası Hazreti İmam Hüseyin ane
Hazreti İmam Aleyhisselam 5 yetekçiler ekinin aytkan. Bizke sabırduluk jana turuktuluktan sabık berip bizke 5 jol doğrun korsatup koydu. Mına uşul күндөрдө tактап aytkанда Muharram ayında özgöçü har bir ahmadi musulman sabırduluk jana turuktuluk duaсын суроо менен бирдикте душмандын жаманчылыгынан сактануу үчүн Rabbe kullo şeyin hadimuka Rabbe fahfazni vansurni varhamni деген duanı da köp okusan. Murunda munu aytkan elim. Saktanu üçün uşu duanı surap turuşuz lazım. Allahümme inna nacaluka fi nuhurihim ve na'uzu beka min şururihim деген duanı da köp okugula. Salavat okuga men ötkün cuma tununda aytkan elim. Bul jakka göngül burgula dep murda da aytıp kelgen men. Allah Taala har bir ahmadi musulmandı özü korgosun. Bizke karşı kutum uyuşturup jatkan düşmanga karşı bizke Allah Taala özgöçü koldo jana kömök körсөтсүн. Oşunda ele bizke rahim kılgan boydun. Ahmadiyet düşmanlarının har bir jamançılığından har bir cemaat müçösün jana cemaati korgosun. Alar cemaat bizke karşı tüzgün je tüzüp kele jatkan har bir kutum jana jamançılıkte Allah Taala alardan özünü kaytarsan. Bizde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den çinnigi al tukumuna koşsun. Amin. Hazreti İmam Aleyhisselam aytkanday tuku daraja ruhani al tukum duku. Eğer denelik tugançılıkta bolsa anda bul bir belek bolot. Birok eğer denelik al tukum bolsa birok uşul denelik al tukum ruhani al tukum darajasına yetişugu hareket kılvasa anda Allah Taala Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga baylanışunun natijasında berem dep vada bergen kut berkelerden hiç kaçan fayda körüp albaydı. Demek biz har vaqtda özümüzü tekşirip turuşumuz lazım. Kaçan biz salavat okusak, oşunda mana uşu salavattan fayda körүү üçün Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem alıp kelgen talimge amal kılууga kançalik hareket jasaybiz. Uçurluk imam Hazret Mirza Gulam Ahmad Aleyhisselam'ga bayat bergen soň Kur'an-ı Kerim'den biligin kançalik darajada özümüzgö kabul kılabız dep özümüzü tekşirip turuşumuz lazım. Allah Taala koldo. Ululardan darajası jönündögi uşul sözdör. Karşılaştardın bizke körсөткөн zulüm jana kısımdары, ayran biliklerden bizke kılınıp jatkan uşul zulümduklar bizde murdagesinanda Allah Taalaga jakindatsın. Biz jasap jatkan kurmandıklar iç taza adımdardı. Ahmadiyetin kucağına alıp kelüçü bolsun. Jana biz Ahmadiyet çinnigi İslam'dan jengişlerin öz közübüz menen körüçülerden bololu. İsrail Palestinaliklarga kılıp jatkan mikaçılıklar jönündө men murunda söz kılganmın. Alar üçin da köp dua suragla. Allah Taala beýgünö adamdardy har turdu zulümdükten saktasan. İsrail tarafından uşunday bayandamalar kelүүдө. Biz korkunçlu avalda jaşay albayбыз. Oşun üçün biz Palestinaliklarga çabul jasadyk. Özü ele alga çabul jasady, özü ele alardın adamdарын öldürdü. Anan alar жооп kaytarışkanda bular biz üçün korkunçlu jaratışuda dep koydu. Dünyaluktor tandagan uşul mitamdyk jana zorduk zombuluk ыкмасына ötö taң kalasın. Jugoruda da men aytkanday musulmandarda bilimdik joktuktan ele munun bari bolup jatat. Allah Taala rahim kılsın uşul beýkünö Palestinaliklarga da rahim kılsın jana alardy har turdu zulümdükten saktasan. Amin. फलस्तीनियों के साथ कर रहा है, इसका मैंने पहले भी जिक्र किया. इसके लिए बहुत दुआ करें कि अल्लाह ताला मासूम जानों को हर किस्म के जुल्म से बचाए. इसराइल के बारे में ये बयान आ रहे हैं उनके कि हम खौफ की हालत में नहीं रह सकते, इसलिए हमने फलस्तीनियों पर हमला किया. खुद ही पहले हमला किया, खुद ही उनके लोग मारे. खुद जब उन्होंने जवाब दिया तो कह दिया ये हमारे लिए खौफ पैदा कर रहे हैं. ये अजीब धौंस है और ये अजीब तरीक है जो दुनिया वाले अपना रहे हैं, सिर्फ इसलिए जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि मुसलमानों की कोई इकाई नहीं है. अल्लाह ताला रहम फरमाए और इन मासूम फ़लस्तीनियों पर भी रहम करे और इनको हर किस्म के जुल्म से बचाए.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر